bilten nouvel pour sa Dimans le 18 Novanm. Nou demar avek bann gran tit. De koksis in ganny ranmase dan distrik Glacis, enn ti kot legliz e lot ti dan lapay dan semen montan La Gogue. Global Shapers Victoria Hub, en lorganizasyon non-gouvernmantal pour lazenes, in konmans en seri kozri lo lotonomi bann madanm. Minister Lanplwa in reisi fer plis ki 80 zenn aprann bann skill ki a kapab permet zot ganny lanplwa ki zot enterese avek. Nou al lo bann detay aprezan. Ankor de koksis imen in ganny trouve, sa fwa si dan distrik Glacis. Konpare avek lezot ka kot lapolis in ranmas koksis imen, sa enn Glacis, sa de koksis in ganny trouve dan de diferan landrwa. Lapolis in fer sorti sa lenformasyon dan en kominike ki zot in anvoy kot SBC apremidi. Enn ti trouve devan larantre legliz Sen Zan Batis. En kominike lapolis i dir ki obor sa enn koksis ti annan en let. Lapolis ti ganny enformen lo lensidan koksis tar yer swar pe vin lo granmaten. Sa lot koksis ti trouve dan en landrwa ase bwaze, me i annan levidans ki dimoun i frekante. Sa landrwa i pa tro lwen avek en laboutik, dan semen an kitan simityer Glacis pour mont La Gogue. Touzour dapre kominike lapolis, sa enn koksis ti napa let avek. Lapolis pa'n donn plis detay lo sa de koksis. I fer katriyenm lensidan kot koksis imen in ganny trouve. Premye ti kot legliz Sent Mari Madeleine dan distrik Takamaka. Dezyenm kot legliz Sent Andre Cascade e trwazyenm lasapel Notre-Dame du Perpétuel Secours Au Cap. Lorganizasyon non-gouvernmantal pour lazenes Global Shapers Victoria Hub in konmans en seri kozri lo lotonomi bann madanm, kot zot osi koz lo bann difikilte ki madanm i fer fas avek dan lavi toulezour. Global Shapers Victoria Hub ti lans son premye aktivite anba proze We Rise yer kot Kaz Zanana, ki met lanfaz lo egalite ant zonm ek fanm dan travay. Isi Sesel, madanm i annan preski menm loportinite pour devlope e kontribye dan sosyete parey bann zonm. Me parfwa, zot fer fas avek bokou difikilte. Avek bi anmenn bann madanm sorti dan diferan kous sosyete ansanm e vin pli atantif a zot bann konsern, lorganizasyon non-gouvernmantal pour lazenes, Global Shapers Victoria Hub, in lans son premye aktivite anba proze We Rise. Sa progranm i met lanfaz lo egalite ant zonm ek fanm dan travay. Dan sa kozri, en group 25 madanm in fer sorti plizyer konsern tel ki nesesite en daycare kot landrwa travay, parey serten lotel pe deza fer isi, loportinite pour bann madanm dan militer ganny menm tretman ek formasyon parey zonm i gannyen letan zot al fer letid avanse dan bann pei aletranze, ek sirkonstans kot parfwa madanm zot menm zot abes e denigre kanmarad dan landrwa travay. Why is it that workplaces oubyen bann employers are not willing to establish or to set up daycare centers? They consider the cost that will be involved. They consider en problenm sosyal enorm. What happens is that any time during the day, the employer will rush to the daycare center. Mwan, mon santi mwan, mon en fanm ase for, mon releve konmsi mon sey redebout lo mon menm. Pe enport entimidasyon, pe enport whatever social media ki pe abes ou, pe enport whatever keksoz ki vin konman en baryer, mon kapab dir, dan nou travay. Me selman mon bezwen rod fason pour mon kapab deal avek tou sa bann keksoz. Akoz an premye enstan, mon bezwen get dimoun dan mon distrik. Pa ki madanm i kapab fer, msye osi i kapab fer. So, mon war li toulede i parey. Konmela i nepli tan pour dir mon pa kapab fer sa ki msye i fer akoz mon menm madanm. Mon krwar toulede i egal. Dimoun i often a dir ou, me mon pa krwar i annan problenm Sesel. Tou nou, ok, nou madanm i for dan lasosyete, i annan en plas kler, madanm i kapab fer sa ki i anvi. I vre, mwan, konman madanm, mon santi mwan koumsa. Me selman mon krwar sa sesyon ozordi in ed nou kekfwa al en pe pli lwen, regarde anba dan lakonpannyen, dan nou lasosyete, bann pti keksoz ki vreman, bann pti keksoz ki nou dir enn ler, bann pti keksoz ki nou fer, ki kapab afekte sa size involvement madanm dan lakominote. Se Shantana Barbe ki responsab sa proze. E i dir ki atraver sa bann kozri, zot anvi ed madanm fer fas avek bann difikilte. Keksoz ki nou asire nou pou fer byento i en survey ki nou pe, en resers, en survey ki nou pe fer lo kote sexual harassment, be it dan workplace, being on the street, nenport landrwa. So nenport dimoun ki anvi partisip dan sa survey, i feel free pou fer li, nou pou sirkil li lo rezo sosyal ek bann lezot landrwa osi. So nou pe hope ki at the end of a period letan apre ki sa proze in ganny lanse ozordi, ki sa bann keksoz ki nou diskite parey mon dir i ganny compile into policy, oubyen parey sa resers ki mon pe dir lo sexual harassment osi petet i a enfliyans lalwa, you never know. So dan lefitir nou pou focus osi lo petet si petet i annan lalwa oubyen policy ki petet i fer en serten gender feel ki zot a dezavantaz. So pou sanz sa bann keksoz pou amelyor sitiasyon an zeneral, wi. Boner lannen prosenn, Global Shapers Victoria Hub, sa groupman lazenes ki osi konpri bann garson, pou kontinyen zot bann aktivite pou zwenn ansanm avek lezot madanm dan lasosyete pou kontinyen kozri. Minister Lanplwa in reisi fer plis ki 80 zenn aprann bann skill ki a kapab permet zot ganny lanplwa ki zot enterese avek. Sa atraver progranm devlopman skills ki Minister Lanplwa in etabli. 82 partisipan sa progranm ti resevwar zot sertifika Vandredi, apre ki zot in termin zot formasyon ki'n dir pandan 6 a 8 mwan avek sikse. Manette Jeanne, en zenn manman trwa zanfan, 32 an, sorti La Digue, i parmi sa 82 zenn ki ti resevwar sertifika Vandredi, apre ki zot in konplet formasyon lo progranm Skills Development ki Minister Lanplwa i ofer. Tre emosyonnel, Manette ti rakont son parkour ki i dir in ed li akonpli serten parti son rev pour annan karyer ki i ti a voudre. Avan ki mon ti zwenn sa progranm, mon ti en carer. Mon ti pe rod led welfare. Mon ti santi ki sa pa ti mon domenn. Alors, mon ti bouz pli devan. Mon ti swazir pour swiv en kour hairdressing, akoz sa ti toultan mon rev. Alor, mon ti fer bann prosedir lanrezistreman. 3 zour pli tar, mon ti ganny plase dan en hairdressing salon pour konmans mon training. Keksoz pa ti mars parey mon ti ava swete. Mon ti oblize retourn kot employment. Apre en mwan, mon ti reganny plase dan en lot salon kot mon'n reisi termin mon training pandan 6 mwan. Ozordi, mon kapab dir mon'n aprann bokou e menm sot mon lekspektasyon. Dan kad sa progranm, sa bann zenn ti ganny plase dan bann landrwa kot zot annan lentere, par egzanp dan boulanze, hairdresser, kot i fer lakoutir, printing, landscaping, parmi lezot. An plis ki sa, zot ti osi ganny en sesyon 3 semenn pour aprann bann etik e konportman ki ekspekte dan landrwa travay. Zot pa bezwen peye pour antre dan sa progranm e pour ankouraz zot, zot ti ganny peye en allowance ant 2500 a 3500 roupi. Zot ti osi ganny en pas bis e pour bann manman ki ti annan zanfan, zot ti ganny en allowance 500 roupi pour daycare. Jean-Paul Marie e Diane Darro i de lezot zenn ki ti osi profit sa progranm. Mon'n al pour training IT technician pour 6 mwan mon'n fer. Mon ti annan knowledge dan sa field, be selman zis napa leksperyans. E actually, zot in widen en pe mon knowledge ankor tou. E ki mannyer ou'n end up dan sa progranm? Ti annan de trwa sirkonstans kot ou'n dir ou al repoze pour 6 mwan, be apre 6 mwan in vin 1 an, be ler ou pou al rod travay, i pe difisil akoz nouvo dimoun i vini, i pran plas, so pli ou dekouraze, pli ale, in ale pour 4 an koumsa. Mon ti'n fini segonder S5, mon ti'n appeal pour STA, e malerezman zot ti'n dir mon ti'n plen. Be, bon, osi mon manman i dir mon pous mwan, i dir mon al kot bann scheme, so mon ganny en plas. Zot in anvoy mwan dan en lotel konman pour aprann lo en cook, pour fer lakwizin. An se moman mon fini ganny anploye as a cook. Sa progranm ti pe target bann zenn ziska laz 30 an, me Nathalie Pierre, ki ti'n desot sa laz, ti ensiste ki ganny aksepte lo sa progranm. Mon pe get mwan petet dan lefitir, mon pe kapab fer mon prop biznes. Akoz letan mon gete, i annan bokou zenn ki, mon kapab dir, zot pa pe ganny lankourazman pour zot travay, zot drop out dan lekol. E pour mwan, mon war li, i zis en waste, zot zis la pe vire, kan i annan en ta loportinite. E petet osi mon pe look forward the future, mon travay avek bann zenn. Mon ti a kontan travay avek bann zenn e mon ti a kontan al aprann plis ankor. Sa 82 zenn pe antre dan lanplwa e mazorite zot pe ganny anploye dan bann landrwa kot zot ti al aprann zot skill. Zot pe ankouraz bann zenn, sirtou bann ki annan atitid negativ anver travay, pour pran bann loportinite parey zot. Kanta Manette Jeanne, ki nou ti vwar li o konmansman, li in promet bann dimoun La Digue ki byento zot pou vwar rezilta son formasyon. Vi ki La Digue i en pti zil, e nou napa en hairdresser, konmsi nou napa en zenn ki pe leve dan sa domenn. So, ankor dan 5 an, mon promet bann dimoun La Digue ki mon pe vini. Pandan seremoni pour prezant sertifika avek sa bann zenn, Minister Lanplwa ti osi donn sertifika apresyasyon pour bann diferan lakonpannyen e partner ki'n ed zot soutenir sa progranm e in pran sa bann zenn dan zot lorganizasyon. An tou, 355 zenn ti antre dan sa progranm devlopman skill lannen pase. Apard sa 82 ki'n resevwar sertifika, 175 i ankor pe kontinyen zot formasyon e anviron 100 in arete, me avek loportinite pour zot retournen. En sonm plis ki 2.7 milyon roupi in depanse pour pey zot allowance, pas bis e allowance daycare 500 roupi. Lagrikiltir entelizan fas avek klima i en solisyon ki pe ganny propoze pour transform e reoryant bann sistenm lagrikiltir pour siport sekirite alimanter anba bann nouvo realite sanzman klima. Pour apros sa size dan en konteks lokal, Minister Lapes e Lagrikiltir ti organiz en latelye Vandredi an kolaborasyon avek bann konsiltan sorti kot plizyer lorganizasyon enternasyonal. Pandan sa rankont en zournen ki ti fer kot lotel Savoy Beau Vallon, bann eksper in revwar, evalye e prodwi en rapor lo bann fason entelizan ki pe ganny servi pour prodwi e ogmant prodiksyon manze. André Bastienne i en fermye ki prodwi lavyann poul e koson lo sa laferm apele B&B Farm, Grand Anse. Fas avek lasaler ki konmela i resanble pe ogmante avek sanzman klima, Msye Bastienne in bezwen adapte li avek nouvo teknolozi pour kapab mentenir son prodiksyon poul ki konmela i paret pe vin en pe pli delika. Dan enn son kazo, i pe sonny 8000 poul. Kree bokou problenm akoz si ou napa fan, petet met delo lo tol osi, parfwa pour fer li vin pli fre, souvandfwa ou ganny mortalite, zot toufe. Akoz kantite ki nou pe sonnyen, ou bezwen fer sir, si parfwa petet sonny mwens, en pti pe mwens, si par egzanp mon ti sonny 8000, mon bezwen sonny lo 7000 akoz lespas. Par egzanp, letan nou ti fer vini nou bann sistenm fan, bann la ni manze, la ni delo, nou ti ganny zis sa konsesyon. La mon krwar plis ankor, byento mon krwar nou pou ganny en pe plis konsesyon. Par egzanp, mon'n ganny zis pour la ni manze avek fan. I devret annan en pe plis incentive, annan sa lankourazman pour bann fermye kontinyen. Nou problenm se pour lenporte ki konpetisyon avek nou. Prezan nou pou vann, nou vann, nou selman zis retar, se parfwa nou poul i en pe pli gro, petet 2 kilo, 1 kilo edmi a 2 kilo, be poul, dimoun i pli enterese ki en poul 1 kilo, 1 kilo pwen 2. Sa i enn bann legzanp ki bann konsiltan sorti FAO, Progranm Resers lo Sanzman Klima, Lagrikiltir e Sekirite Alimanter, Lenstiti Enternasyonal pour Resers lo Plant dan Rezyon Tropik, ARID, pe diskite dan en forum avek lotorite lokal kot zot pe anmas tou bann lenformasyon lo fason pour pratik lagrikiltir dan en fason entelizan. Sa bann lenformasyon pou apre ganny servi pour asiste bann fermye pour prodwi plis manze. Nou devret osi alor retournen pour gete lekel sa bann pratik ki nou ti servi. Par egzanp, lontan letan nou ti plante lo lanmar, avan ki nou ti kapab plante, nou ti fer bann zil lo lanmar. Mon krwar zot rapel, bann ki pli vye ki mwan. E se fason ki nou ti kapab valoriz later ki trouve dan lanmar. Ler nou plante lo plato, nou fer bann gran gran dren otour sa later ki nou pe kiltiv lo la. E sa i asire ki pandan letan ki i annan en kantite lapli, nou pa ganny inonde fasilman. Sa se bann pratik ki nou konsider li konman entelizan, me ki la ki zanmen nou pran not de sa. Nou pe toultan rod en lot zafer ki petet pa la kot nou, ki petet nou bezwen al aste. Me nou konpran osi ki fodre nou al an avan. E pour nou al an avan, nou bezwen osi enkorpor nouvo pratik. Pratik ki ganny eseye lezot landrwa, e pratik osi petet ki nou aste, parski teknolozi apre tou i annan en valer. Alor, lafason entelizan pour nou fer keksoz, se egalman pour rod bann fason, bann teknolozi ki nou aste pour nou met la. Dokter Samuel Apate, enn bann konsiltan ki responsab pour resers dan rezyon West Afrique, sorti kot Lenstiti Enternasyonal lo Resers bann Plant dan Tropik Arid, i dir pour Sesel kapab prodwi plis manze, fodre i annan bann sipor finansyel e enstitisyonnel an plas. If we put in all the enablers, you know, from the institutions and policies, and also having the necessary financial mechanisms and technologies, I think there's some chance that Seychelles will be able to meet its food security and nutritional needs under a changing climate. That is why this particular exercise is crucial, because it opens the entry points in defining what climate smart agricultural practices can help Seychelles meet its food security goals. Pandan sa forum, bann eksper pou fer en konpilasyon lo tou bann mezir e pratik entelizan ki pe ganny servi dan lagrikiltir fas kont sanzman klima. Enn fwa i pare dan ankor 2-3 mwan, bann fermye e piblik an zeneral pou kapab ganny akse avek sa dokiman. Demen i Lazournen Enternasyonal pour Zonm e pour sa lokazyon, i annan en forum ki pe organize par lorganizasyon ki regroup lasosyete sivil, CEPS, e NCC, lo rol bann zonm dan lafanmir e dan sosyete. Sa lazournen pe ganny selebre anba tenm en model pozitiv pour bann zonm. Minis ki responsab pour lafanmir, Mitcy Larue, in dir pour sa lokazyon ki fodre admet en mazorite zonm Seselwa i travay dir. Zot devoue e malgre bokou difikilte, zot fer en diferans pozitiv dan lasosyete Seselwa. E Minis Larue in dir ki tenm sa lazournen i en defi pour tou zonm vin meyer e fer sa ki meyer. I devret osi ankouraz zot pour reflesir lo zot diferan rol dan lafanmir. E mesaz Minis Larue i azoute ki en zonm ki en legzanp pour lezot, i pa neseserman en dimoun ki pe kriy a ot vwa oubyen donn lektir son kanmarad. Son fason fer devret en legzanp e fodre ki i pare pour aksepte ki pa toultan ki pou reisi dan lavi. Touris konman lokal, i annan en nouvo latraksyon pour vizite lo Praslin. Le Studio i en galeri fotografi ki trouve dan semen Pasquiere ki ti ouver son laport resaman pour piblik. Se fotograf tre koni Paul Turcotte ki propriyeter sa landrwa e bann portre pe montre travay sa artis ki'n fer 35 an pase ki ilistre peyzaz Sesel avek son zabitan. Le Studio i trouve lo kote gos lo semen pour al Anse Lazio, lo kote Montagne, parmi bann gro glasi dan semen Pasquiere, kot fotograf Paul Turcotte in konstri son lakaz e dan basement in deside pour azout sa galeri. Sa i en proze familyal ki ansanm avek son madanm Benedicte e son garson Arthur ti zot swe pour annan zot prop galeri. Avan sa, i ti annan en galeri ki ti baze Café des Arts, Côte d'Or, ki ansanm avek en partner zot ti manage, e pli tar zot ti deside pour pas dan lanmen lot dimoun. Msye Turcotte ti konmans lafotografi a laz 17 an e i annan 48 an leksperyans dan sa profesyon. I ti ariv dan pei an 1981 e la i fer 35 an depi ki pe tir portre Sesel. Ta dimoun ki mon vwar ozordi pa ti ne sa lepok. En ta zafer in disparet. E mon annan tou sa background, tou sa bann foto ki en espes eritaz pour Sesel osi. Mon annan nouvo foto osi ki mon fer akoz mon kontinyen mon travay. E mon dir, ben la, letan in vini pour fer en landrwa kot dimoun i kapab vwar sa bann foto. E vwala, mon travay en ta letan lo la. Mwan, mon madanm, nou'n travay 4 an pour prepar sa landrwa. E vreman 4 an, akoz nou ti oule fer li byen. La nou ariv sa staz ki letan in vini pour ouver. E fransman, mon etone, i annan touris ki vini. Mon pa ti krwar touris pou kontan sa bann gran, gran foto ki mon fer, akoz mwan, mon spesyalize dan gran foto. Me non, touris i pran, i aste, i ale, i anmenn son gran foto. Mon byen kontan. 35 an pase, Sesel, lo nou trwa zil prensipal, Mahé, Praslin e La Digue, ti napa bokou devlopman, e sa fotografer i dir ki ti fasil pour tir en portre, par egzanp, lo en lans, san gran enterferans, ouswa ganny zennen par sirkilasyon dimoun. Msye Turcotte i swazir peyzaz lo bann zil, bann personnaz, parey enn ki date depi 1983, ki pe montre en Digwaz avek en vyolan lo en lans, Vye lakaz tradisyonnel ki pa fasil pour vwar konmela, e parfwa i ti bezwen al lapes konzele pour ganny bann zoli portre. I annan ki pe montre bato Aurora sa lepok. Sirman serten sa bann zanfan dan sa bann portre in vin adilt, e serten sa bann pli aze i nepli la. La, bon, la konmela, la mon annan en gro proze, e aktyelman i avek STB osi, akoz STB pe refer tou son bann portre pour donn en vizaz nef lavizyon Sesel. Sesel in sanz en kantite depi 20 an. E STB in demann mwan pour fer nouvo foto partou. Lans, bann zafer, tou sa ki pe pase, met li azour. Alor, mon pe profit pour fer sa, mon fer dot foto, mon kontinyen fer foto, byensir, lanvironnman, tou sa. Mon esey konsantre lo tou sa ki spesyal, sa ki fer Sesel, Sesel. Bann envite kot louvertir sa galeri ti enpresyonnen avek travay sa artis. Incroyable. Et je sais tout le travail qu'il a fait pour arriver à ce résultat. C'est impressionnant, impressionnant, vraiment impressionnant. I think this gallery is an absolute inspiration to everybody, local community and for tourists alike. Wi, travay vreman enteresan. Mon konn Paul depi lontan, mwan, akoz nou'n fer film ansanm. I annan bann vye travay, bann portre ki black and white, bann portre ki dat en pe lannen, ki mon a met lo la. Apre, i annan bann nouvo teknolozi, bann portre anler, bann lans ki very, konmsi, alor, ou a en profesyonnel, i pe capture the essence of Seychelles. E sa mon krwar Minister Touris bezwen get en kou, valer, mon pe domaze, kwa, bann portre pe servi. This is the real thing, konmsi. Very, very nice. Alor, si ou annan lentere dan lafotografi e ou anvi dekouver bann zoli portre, ou annan pour vizit le studio ki ouver pour piblik pandan lazournen ziska tar 5 er apremidi toulezour. Lanbyans Nwel in konmans rezonnen Victoria. Vandredi, Lakoral Nasyonal, dan son konser lafen lannen, ti prezant plizyer morso lanmizik Nwel pour met dimoun dan lanbyans. Sa performans ti osi enkli plizyer lanmizik gospel e tradisyonnel Seselwa. Sa ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal. Sanson ki annan pour tit Joy to the World, enterprete par Lakoral Nasyonal Sesel. Apard sanson Nwel, ti osi annan bann morso lanmizik tradisyonnel, parey sa enn. E sa i en fizyon lanmizik tradisyonnel Seselwa avek klasik. Lakoral Nasyonal, ki pou fet son 20 an legzistans an Me lannen prosenn, i annan 30 manm, zot aze depi 15 a 55 an. All the high level skills for music is based on classical music. So classical music is very, very important. It's only, we keep on, you know, educate people, make them understand how important classical music. Classical music is life of music. In pran sa group dimoun anviron 3 mwan pour kapab met sa konser ansanm. Lakoral e osi bann solois ti sant an Kreol, an Angle e an Franse. Ti anfet enteresan pour tann Lakoral Nasyonal pe enterpret sa enn morso dan langaz Sinwa. I ti fasil akoz nou'n ganny de trwa laklas dan Merkredi avan praktis lakoral. And nou'n aprann ki mannyer pour prononse, ki mannyer pour sante, e ki mannyer pour dir zot bann mo e ki son bann meaning. Trees where you sit shall come into a shade. Trees where you sit. Sa konser ti lokazyon pour spektater apresye lavwa bann santer ase popiler, me osi en loportinite pour bann debitan ki pe swiv leson lavwa avek Madanm Launam pour fer en nouvo leksperyans, akonpanny lakoral e osi sant devan en gran lodyans. Ti gou, premye fwa mon'n aprann bann not byen, mon'n aprann sante. Madanm Launam in ed mwan bokou, mon manman in toultan siport mwan. Bann zenn parey Beverly ki ti a kontan swiv leson lavwa pour devlop zot abilite sante, pe ganny envite pour pran kontak avek lekol lanmizik. Odisyon pe deza konmanse. Every Friday, I'm doing this audition for some candidates who register, apply to learn singing, join singing class. I'm doing audition to find out, you know, which stage they are at, what kind of condition they are, and then we start to take them, start to learn, you know, give training for them. Yeah, this is where I'm doing now. So they can contact the School of Music as well. I ti ase enteresan, apre en semenn travay, ou vini, ou kapab ekout en pe lamizik, ou kapab relax en pti pe. Sirtou bann solois, en pti pe sante, i annan bann sanson konmsi ou deza konnen. Mon a dir se en leksperyans ase enteresan. I found the show nice. It was enjoyable. Nice singing very well. Byen relaxing, en? E ou ti'n sant byen, tre byen. E se annan melanz ladan. Mon krwar dimoun i kapab vin ekoute. Sak fwa i annan, bokou dimoun i kapab vin ekoute. Ok. Byen zoli, byen zoli. Parey mon msye i dir, byen relaxing. Ler ou sorti la, konmsi ou santi ou nef. Wi, wi, wi. Opre ler ou ti antre. Pandan sa sezon festivite Nwel ek Lannen, Lakoral Nasyonal pou partisip dan plizyer konser dan diferan parwas e lotel atraver pei. Nou'n ariv alafen sa nouvel. Mersi pour swiv sa bilten.